Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Karon nga adlaw, Huwebes, pizza 3 na, bulan sa Disyembre, kadasig no? Mga 22 ka adlaw na lang, Pasko na, 29 dias na lang, mabulag na kita sa tuig. I-welcome ta ng tuig 2021. Ano mga problema nga nagkabalin sa tuig 2020? Bago gilango, may nagtawag diri nga pasyente sa Riverside Medical Center, si Margarita Aurelio. Ginoperahan siya. Kanser. Namangkot siya sa doktor. Nya kung magpa-opera ko, mga pila ang gastuhon ko. Ang hambal ko no sa iya, 80,000. Di ko di. Nagsupot man sa 80,000, nagpa-opera siya. Diyos! Pagkatapos ang operasyon, ang iya nga bill, 160,000. Tigalibog ang ulo ya. Ang hospital ginbayran, ang doktor wala mabayran. So ang doktor hindi magpasugot nga bayran amat-amat lang abi, nga pagbuaon siya. Ting masadya kay hindi magsugot ang doktor, nyada ka lang, mintas tanto adlaw-adlaw nga ara kada, ga patak ang bayran mo adlaw-adlaw. Kung sige ka dira sa Riverside Medical Center, basta maglambot ni 200,000 bayaran mo. Adlaw-adlaw ga patak nga dahil mo. Adlaw-adlaw na tagaan kabiling. Ang punto ko, kay ang doktor ko ni si Doktora Natalie Heresa, o bigay ni sa Medical Plaza. Wala ko yaga question sa trabaho sa doktor. Kaya niya trabaho mo. Yan pangabudlaya niya na iya. Abot silingon, propisyon niya na iya. Nga amo ina ang isukot sa isa ka pasyente. Ang punto ko mo ni,
Jutay nga kaluoy. Kung buyan ta ini, si Margarita, kag napangako mo siya nga amatan niya bayad, basi kung pag-abot siyang tsimpo, maimpas siya man eh. Pero kung hindi naton siya sa pagpagwaon dira sa Riverside Medical Center, gapatong ang balayaran sang pobre. Masakito na nga daan, kansero na nga daan. Sos, porte pa nga problema, ginpatong sa abagaya, sa pagkadako sa balayaran niya. Nagsugot siya nga 80,000, pitik sintas, 160,000 ang sugot. Kag, kung hindi niya mabayran, hindi siya pagpagwaon. Ang akon lang niya, humanitarian reason lang. Wala kayo kabunggo, Wala ko yung glalis kung anong pagsulundan sa Riverside. Wala man ko galalis kung ano yung ginasukot sa doktor, kaya iyan ay obligasyon, iyan ay profesyon. Ang ako niya, dire ako ayon sa humanitarian nga rason. Ano abi kung tugtan ta nga magwa si Margarita, kag kung tumano niya pangako ya, nga bayran niya amat-amat. Sang sahagad sa patinerda, nga gadako, ang balayaran sang pobre, nga pag-abot siyang tsimpo, hindi na siya makatibawas sa iya balayaran. So, apel lang na sa aton mga kauturan sa management sa Riverside Medical Center, tagain niyo mo tayo nga konsuelo ang masakiton, nagpangako man nga bayaran niya, hindi na maagwanta, hindi na masarangan. Kaya ang ginpangako, 80,000 lang kuno, nagsugot ang pobre, suspulti kadako sa balayaran, arisadya, kaya hindi siya pagbuaon. Kung hindi niyo na pagpagbuaon, ano na lang ang balaran? Na adlaw-adlaw, gapatak ang balaran sa kwarto. Sus, ano ang matabo sini? So, ga-apel siya nga kung mahimo, itagaan siya tsansa, pagwaon siya para mauntat na pagsukot sa iya, kag maamat-amatan niya bayad ang doktor. Kabay pa, bisan paano, mabatian man inis ang pila naton ka mga uto dira sa Riverside. Tagain niyo man tsansa, kag kung nagpangako siya nga bayran, sigurado, bayran niya man ina, no? Maluoy man kita kay gapakitluoy gid ang pobre. Nagtawag dire sa Action Radio nga kun mahimo magpakitluoy abi nga matagaan siya, no? Sang bulig. Asal ako da. Hindi na ta magdugang pa. Sa nasiling ko na, wala ko bunggo sa Riverside, wala makubunggo sa doktora. Ang ayo lang, kaya daw naluoy kita sa pasyente, basi pa man lang nga mapagwa siya, kag amat-amatan bayran, sang sa maghagad sa tinerdira, nga gadugang lang, nga gadugang ang balayran. Pwede man? Action Radio Philippine Standard Time, Las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na sa inyo pag-ehersisyo ni Magalipa. Isyo politika. Mabatyagan na ang paglibot ni Senador Manny Pacquiao sa nagkalain-lain nga mga kaprobinsyahanan. Sa karon, gulpi lang, ginpili siya nga mangin tagpamuno sang PDP laban. Ambot silingon ang huding-huding subong masyado katunog. Nga may dako nga posibilidad nga si Senador Manny Pacquiao mapapili presidente sa tuig 2022. Kung magpapili siya presidente, sino ang mahimo bunggoon niya? May age bala siya sa mga kasumpong? Isa sa ginakuno-kuno man apang daw ginapunggan sang presidente iya anak na si Sara Duterte, mayor sa Davao. Vice Presidente Leni Robredo, isa sang mahimo pilion man sang partido ni Presidente Rodrigo Duterte, si Bongbong Marcos. Kung mag-enkwentro sila kay Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, ano ang pananaw ninyo?
Hindi man malahog-lahogan si Manny Pacquiao. Baw, kung matabo abe pananglitan, nga makapungko si Pacquiao presidente sang pungsod Pilipinas, puwerte ba? Sa kasaysayan sang Pilipinas, first time nga may ara kita presidente nga boksidor, may ara kita presidente nga singer, may ara kita presidente nga artista, kaglabi kaglabaw sa tanan, may presidente kita nga pagpungko milyonaryo na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Marami ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:52 kapon ga monitor kita ining liwat nga plano sa Diocese sa Bacolod ni Bishop Patricio Buson nga magpadala sang sulat kay Mayor Bing Leonardia kag pangabayon paliputon las 3 ang kagahon ang korpyo sa syudad. Ti suno sa ila kung hindi giman maaprubahan sang alkalde sa Bacolod kag sanggunian panglunsod, may ara man sila himuon bilang pagbag-o-bag-o sang Misa de Gallo. Pero para sa akon, hindi man ni mabugat na pangabaya. Nagapati ako nga pamatian ini ni Mayor Bing Leonardia. Kay may puder man siya mo nga pagpaisol gawa sa korpyo. Alas 11 subong tubtob alas 4, pwede mahimo ni Mayor Bing alas 11 tubtob alas 3:30, no? Siguro ginatun-an ini subong sang alkalde sang syudad sa Bacolod kag sanggunian paglunsod, no? Hindi man mabulubudlay, kag hindi man mabugat ang pangabay sang simbahan. Para sa ako niya, kung tagaan gidligwa, wala iya problema. Depende kung may ginalantaw nga problema si Mayor Bing Leonardia kung paliputon sa alas 3:30 sang kagahon ang korpyo. Depende na kung ano ang plano sang syudad sa Bacolod pagi kay Mayor Bing kag sanggunian paglunsod. Pero para sa akon, hindi man mabudlay ang pangabay sang simbahan. Kung sa bagay kahapon, naga-monitor ako nga kung hindi ginman matagaan ligwa sang syudad sa Bacolod, may mahimo pa sila. Magapatigayon sila sang misa alas 6 ang aga. Tubtob alas 6 ang aga, posible kagahon mga alas 5, alas 5:30, tubtob alas 6, pagkatapos mamisa man sila sa hapon alas 4:30, tubtob alas 6, o kung sa gabi man, amon ang namonitor ko kapon, alas 5:15 sa hapon, o ning simba gabi. So, may mga opsyon man sila. Kung hindi, pagpahanugutan sa syudad sa Bacolod. Pero para sa akon, depende pa na. Kung ayoon mong syudad sa Bacolod, kag kung pwede, kag kung may podera, ang mayor sa Bacolod, si Mayor Bing Leonardia, wala ko nakita ang rason nga hindi ini pag-ihatag ang ligwa sa pangabay sang simbahan nga paliputon alas 11 sang gabi, tubtob alas 3:30 sang kaagahon. Hindi mabugat, no? Nga pangabay. Ini akon, wala ko gauna sa desisyon sang alkalde sang syudad sa Bacolod, may iya siya desisyon, kag ang iya desisyon sa sandigman sa ila obserbasyon. Akon niya, opinyon ko lang ini, na base posible nga ihatag man ang pangabay sang simbahan ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Samsan anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Time pangot kita sa takna alas 7, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio! Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.